Olá, vamakwerhu vanghana va kula ka kanela hina la Xamba Music, Xamba swa novidades. Ku laveka kunjhani ke vuton'wini? Hina ya le kahle usati ka lisamba bana simba na hi la masasika ton'wini bya hina. Kasi ke hi kona ke nyamuntlha ka lo nkarhi ku va hi ta burisana na n'wina ke hi mayelana ni ta xihlonipho ntsatsiyu xihlonipho ka timhaka ta wanuna ni wansati ni mayelana ni mahanyelo ya vona ku va ku a ni rhandzi ku kota ku hlanganyeteka phakathi ka ndyangu wa wanuna na nsati fanele ku va endlisa ku yini. Kasi ke a nhlokomhaka yi leyi xihlonipho. Xihlonipho. Ha swi tiva swa ku loko hi vulavula hi xihlonipho, hi vulavula hi swigava swihi swa kona, hi vulavula hi swigava swingaki ntsena. Swigava swinyingi hi nga vulavulaka hi swona, kambe na swi kongoma ka nchumu xa xin'we, a nga xihlonipho. Kasi ke, loko hi vulavula hi xihlonipho ka timhaka ta relação, oh, Xiputukezi leri vula ximandla, relação. Hi vulavula hi xihlonipho ka timhaka ta mpatsano vanhu vambirhi nga wanuna ni wansati, lano ke a nga limbangu la wanuna, leli ke li nga susiwa hi Jehovha, hikuva u vitana mpangalati. Kasi ke, A loko hi vuya ka nhlokomhaka hi leyi, xihlonipho. Xihlonipho xi fanele ku xi kumeka hi ndlela yihi ya kona, hi matshamelo wahi ya kona ka wanuna ni wansati? Xa ku sungula, a ka buku ya Jehovha yi leyi, Xixima tata wa wena ni mana wa wena, ukuva masiku ya wena ya vutomi la ku hanya ma engeseliwa. A vana a va xiximi a vatswali va vona, ni vatswali va xixima a vana va vona. A wanuna a xiximi Jehovha Xikwembu xa yena, a wansati a xixima a nuna wa yena. Leswo ku ta va ku xikombiso xa lirhandzu. Loko wansati a xixima a nuna wa yena, a ta ve xikombiso xa ku na tata Jehovha wa mu xixima. Kasi wanuna loko a xixima a n'wana a xixima a nsati swi vula leswaku i xikombiso xa xihlonipho ni ka Jehovha. So hi xileswo a xihlonipho fanele ku xi va kona hi tindlela to hambanahambana. Mavulavulele ya n'wina ndyangwini, mahlamulele, maencela, hi lawa ma hlamuselaka, ma tikombaka, ma vulaka leswaku ku na xihlonipho. Hikuva loko ku nga na antwanano, ku nga na ku twisisana, ku ni ku dzelana, ku na ku dzolongana, ku na ku vengana, alano ku ta va na ku nga na rirhandzu. Kambe a rirhandzu li nga va kona hi ndlela ya ku phakathi ndyangwini loko mi holova kumbe u holovisana ni vana, ku va kona ku titsongohata, ku va kona ku rivalela, ku va kona ku rivaleliwa. Lano rirhandzu li ta ve li simama li ya mahlweni li mila li kula. Ha swi tiva swa ku rirhandzu la etlela, kambe li lava ku hlakahliwa li pfuxiwa. Li pfuxiwa hi ku yini? Hi ku titsongohata, u ehlisa moya, tshami hansi, mu vulavulisana, mu kombisana, mu rivalelana leswi swi nga phazameka kumbe swi nga onheka, ku va mu ta hanya mu ya mahlweni. Ku hanya ka n'wina mahlweni, ha swi tiva swa ku swiphiqo a lana ku nga ni ntsako, ku kwata, ku fika ku nyuma le empfhukeni, ku ku rindza swa ku loko fika ku ku phariheta. Kambe loko swi fika ka xigava lexiya, swi lava ku kwenceka yini? Swi lava ku kwenceka ku loko ku humelela mphazamo wolowo, munhu a ti tiva swi kakunene, hi kakunene a phazamile, a titsongohata, a kombela ni rivalelo, a rivaleliwa, ni na munhu loyi a nga phazameliwa a rivalela. Lano ku ta ve ku li xikombiso lexa kahle ke xa kombisa swa kakunene rirhandzu hambiloko li etlele kumbe ku titivala, li la pfuxiwa, li simama li ya mahlweni, li tlhela li phatima, li xonga ku fana ni xiluva lexiya loko xi vona a mumu xi vuna kambe loko se xi twa mazolo xi tsaka xi hlekelela. So a ya mina ke i marito wolawo kasi ke lana a ni kumeki ni noxe ni kumeka ke ni ni mbambu la tlhelweni loyi a hlekaka loyi a hlekaka lani ni ta mu nyika ku a vula rito lo karhi hi mayelana ni leswi yena a swi vonisaka xiswona ni leswi a swi tisaka xiswona ni leswi a swi vonisaka xiswona leswaku swi nga kota ku yaka a ndyangu kumbe swi nga kota ku pfuxa a ndyangu kumbe loko rirhandzu li etlele kona hi tlhelo la yena ka n'wanuna a nga li pfuxisisa ku yini kona mahlweni ka vanhu kumbe ndyangwini a nga li pfuxisisa ku yini kasi vamana ni ku nyika rito a nkarhi wa wena. No phunta vulavula lana va yingisela va yingisile. Na swi twa ka titlhelo ka tlhelo la rirhandzu ni tlhelo la i tlhelo la rirhandzu ntsena. Xihlonipho ka rirhandzu ka wanuna ni wansati kumbe ndyangwini ku nga vi ku ri xi xa kona kumbe xi nga kumeka hi tlhelo lihi la kona xihlonipho. A xihlonipho ka tlhelo la rirhandzu kumbe endyangwini hi le la ku a loko wansati a swi kotile ku a dyohela nuna wa yena a swi kota ku a tiveka hansi a titsongohata eka nuna wa yena. Na ye wanuna loko a dyohile ka nsati wa yena a swi kota ku a titsongohata a tiveka hansi eka nsati wa yena ku va va ta kota ku va aka ndyangu ku va va ta kota ku rirhandzu li famba li ya phambili. Kambe loko wanuna o rhanga a kwata a nga swi koti ku a rivalela wansati ni ye wansati a rhanga a kwata a nga swi koti ku a rivalela wanuna rirhandzu a li nga ve li li kona li ta ve li tiholova siku rin'wana ni rin'wana kambe loko mun'wana a dyele mun'wanyana a swi kota ku a tiveka hansi a rirhandzu li nga ve li li kona li tlhela li kula li tlhela li tsakisa ni vaakelani va tlhela va hlamala eka lona se hi leswo leswi mina ni nga na swona. Kasi ke vula nkomu ke tani lana ke mana nga la nga nga la tlhelweni ke a vulavule hlamuselile ke a vulile leswaku ka kunene a rirhandzu loko li li kona ndyangwini ni loko loko li etlela fanele ku va kona ku rivalelana ku va kona ku xiximana ni loko twa swa ku mun'wanyana a onhile a phazamile u tiva ku ehlisa moya u kota ku rivalela hikuva loko u nga rivaleli a rirhandzu li ta xukuvala li vuna li hela li nga ha vi koho li sweswo sweswo kasi ke loko li etlela kumbe li titivala li na ku pfuxetiwa hi ku tisola ku ri kombela a li rivalele u rivaleliwa kasi lano hi kona ke ku kumekaka a ku pfuka ka rirhandzu leri nga ta li etlelile kumbe li titivalile kasi vamakwerhu va nga nike va kula kanela hina ke va xamba music xamba sono vilani xi kasi ya murhamba hinkwenu leswaku muti ku ta subscribera ke mtlhela mufowata ke mparti dlara ke mtlhela mu subscribera kasi leswi swi ta swi hlamusela ku kulisa kanela hina ke ku tlhela ke futhi ke mi nga lahlekeriwi ke hi mahungu man'wanyani ke kumbe switiviso swin'wanyani o kumbe hi mabulisano man'wanyani ni ke la nga tshikaka hi vi na wona. Kasi ke, hi nga khohlweni, ha mi tivisa futhi leswaku ya publikara mamuzika a internet, ya publikara mamuzika a Facebook, ya publikara mamuza kwala ka pagina ke la YouTube. Kasi ke hinkwenu ke ha mi rhamba leswaku n'wina ke tiqambi kumbe mwa cina kumbe mi dya switori kumbe njha yini, ya publikara swo fana ni leswo. Ya tlhela futhi ke mu hi rhamba ku va hi ta mi khipa mafoto michadweni ya n'wina ka ma-anniversary, swifoto swa ku khipa swifoto tipupasi swa ku ya khipa. Kasi ke. Hinkwenu ke, ya mu rhamba hi ka misela ke numero ya hina ke leya 84 37 39 38 2 mamana ha xa leya ya movie te 84 37 39 38 2 leya Vodacom ke nghena ka Movitel 87 99 39 38 2 ya phinda futhi ke leya movie ya Vodacom 84 37 39 38 2 hi vuya hi phinda leya Movitel 87 99 39 38 2 kasi ke mi nga kota ku hi fonela ka numero hinkwato ya kumeka ka WhatsApp ku hi ta vula ni ku inkomu magameta musi hi ta tlhela hi vonana ke hi la ku landzelaka ni mahungu man'wanyani ni mabulisano man'wanyani.